Tradiţiyalar o dışından görünän işlär. Demäk, kim ilk oturacek, kim ilk kalkacek sofradan. Bunnar mı bizi gagauz yapêr? Osaydı var bir şey taa derin mi? Dış forması hem iç işleri ne ilk bizdä? İnsan var nicä desin, bän inancıyım. Bän hristianım, inanêrım. Neçin sän hristiansın? Annat, neydä hristian? Te duamı okuyêrım, imää deyni, te giderim kliseyä nezaman, yılda bir. Aklıma geler. Aha. Demäk, te tradiţiyayı, ritualı tradiţiyayı yapêrım. Bu kadar. Ama biraz taa derin. Neçin? Ya annat, ne o hristiannık, ne o Evangeliya, kim o Hristos, ne o can, ya annêêrsınız mı? Taa derin. Kim o Allah? Annat kendi Allahın, kimä sän inanêrsın. Da sän bilersin onun için Evangeliya. İnsan susêr, ya diiştirer tema, ya annamêêr, neyä geler bu soruş. Bän, annêêrsınız mı? Bän te formadan, dış işlerindän biraz derinä girerim. İnana, teologiya, psihologiya, halkın etnografiyasına derinä. Da ne olêr? Olêr susmak.